Permisi. Permisi. Paket. Iya bang, Bener Bu, ini rumahnya Baba Masum. Betul. Iya, ada apa ya bang? Baba Masumnya ada. Ada, sebentar ya bang. Mbak, ada COD mbak. Ada COD tuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Cok, dia ternyata masih ingat sama gua. Dulu dia di kampung Kobak sama-sama sama gua, pindah ke Tangerang. Orang masih inget aja sama gua. Ya, alhamdulillah, Code. Abang mah bukan COD yang bocah bawah. Abang mesen paketan tuh. Bayar. Paketan apa paketan? Lah tahu tuh datang tuh. Kata lu COD. Coba dia apa tanya sama orangnya tuh. Apaan sih, Bang? Paket. No. Jadi ini paket, Mbak. Baba harus bayar. Apa? Namanya COD. Nah, Baba jadi harus bayar. Saya emang nggak perlu sama paket. Ongko bayar duit dari mana? Saya kira COD. Biasanya COD emang ngasih saya duit, bukan saya keluar duit. Udah amat ah. Nggak ngerti sama bayar bang. Nonsen semua. Lah, Bang, ini gimana, gimana, Mbak? Mbak, ini gimana? Ora. Bu, terus ini gimana, Bu? Udah ge mah bayar aja bang gitu, kesian jauh-jauh. Ya udah deh, mama bayar deh. Berapa ya bang itu bang paketan semuanya? 50.000, Bu. Ya udah deh saya bayar bang. Kasihan abang jauh-jauh. Ya udah bang nih, saya Ya. bayar ya bang ya. Makasih ya, Kasihan Bu. abang jauh-jauh. Ya. Maafin ya bang ya. Ya, Bu, sama-sama, Bu. Makasih. Ya. Mari, Bu. Maafin ya bang. Ya. Heeh. Mari, Bu. Mari. Hei, hei. Apalagi sih, Mbak? Kan udah kelar, udah dibayar tadi sama bininya. Mau kemana lu? Mau udah, Mbak, udah selesai tadi, udah dibayar sama bininya. Urusan lu sama bini gua kan sama gua mah belum, belum. Udah, ah, saya udah mau buru-buru. Udah banyak itu paket juga tuh yang lain. Udah gua kagak ngerti paket-paketan. Tadi segala apa aja lu sebutin, udah lu mantuk lu. Ah, dasar orang tua primitif, bodo amat ah. Apa tuh primitif gua nggak tahu. Makanya kalau jadi perempuan jangan main tanggapin aja. COD paket, COD paket. Gua ngerti juga kagak. Iya bang, udah. Enggak ada bang, kapok. Ya kagak kagak aja lu. Karena nangis, air mata buaya, air mata lu, gua tahu. Yang kagak kagak aja. Mau gua lagi kebanyakan duit, gua lagi pusing. Iya be, enggak lagi dah. Ini tahu ini Nangis lu air mata buaya. Lu. paketan anak kita kali ini bang. Tuh anak siapa itu? Jangan-jangan tuh, lu lihat tuh, lu lihat tuh, bacanya tuh. Hah? Mama, usuk em, maksum. Pagi ini Zan, ada nama Lilis. Lu bisa baca orang lu. Wah, kagak kagak. Wah, gua nggak ladenin, nggak yang gitu tuh. Ini buka, ayah takut dalamnya apa bang? Bom. Gua Bujuk bu neng, ayah takut bang. malam ledug buat lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, paketan saya nyampe kagak? Ini Lis, nggak lu mah. Nya sama babe lu pada berantem gara-gara paketan ini neng, Paketan, neng. Ah, jadi pada ngapa sih ngeributin apa? Nggak tahu ini paketan lu, mama nggak tahu. Abah lu marah-marah ke emak ini. Coba mari saya lihat, Mak. Nih, Iya ini, Mak. Ini pesanan saya ini. 2 hari baru nyampe. Lu ngapa sih mesen ginian pakai nama gua? Ilah babe, kalau nama saya nggak bakalan nyampe nih paketan. Nama babe kan nyohor di mari. Benar, nama gua terkenal cuman gara-gara ini, gara-gara paket gua pada berantem sama bini gua. Ya, lagian babe kagak kenal sama anak namanya nih. Siapa babe? Isinya apa? Ini isinya CD. Yang bundar tengahnya bolong. Ntar putar nih, putar. Gua pengen nonton. Bukan, babe jadi udik banget ah. Isi CD tuh celana dalam wanita. Astagfirullahaladzim, Lili. Tuh gitu, ngapain pakai nama gua? Yang ntar sangka gua menjadi banci. Lah emang babe mau pakai? Ah, ora dah, amit-amit. Udah, tuh lurusin berdua. Kagak level gua. Udah. Malu, ayo dah, lu ngikut gua. Kemana? Kita belajar COD-an. Ayo dah. Besok kolor gua COD-in. Iya. Ya, Iya biar dah, gua iya. lo punya kolor Iya, gue. iya dah, Bang. Gua lu jalan duluan. Iya dah, Bang. Lu pokoknya nih makan kentut gua.